Pišta z kapely Čad, vítám tě tady, čau čau. Díky moc, nazdar. Kapela, která přijela ze Slovenska, dneska je tady máte možnost vidět na Coffee Party 12. Jak se cítíte, když přijedete na takovýhle festival? Zažili jste hodně určitě s kapelou, ale jak na vás působí festival na výstavišky zahraničí, když to takhle řeknu? No počujem, že pre mňa, ja som nebol v Litoměřicích nikdy, tak som sa tešil, že sem pôjdeme, lebo to je staré biskupské mesto so slávnym seminárom kňazským, ale takým, že na európskej úrovni, vieš, tak som chcel vidieť, jak vyzerá to mesto, je nádherné a výstavište, tuto zahrada Čech je tiež super, vieš, a si hovorím, že kurník, že to je škoda tu aj robiť bordel. Človek by mohol len tak si dať kávu a porozprávať s kamošmi. Ale dobre, perfektné. Takže o Litoměřicích vlastně něco víš? Niečo áno, tak hej. Máš asi v tom nějaký zájem, že jo, tady chtěle. Ale rád poznávam tieto české mesta, lebo tu hráme prvýkrát, nikdy som tu nebol. A vždy, jak ideme, tak aj si naštudujem niečo, že aby som nebol úplne, že jak spadnutý z orecha, vieš. Ty jo, tak to je super, to jako cením, protože to dělá málo lidí, někdo jako, je to zajímavé, že k tomu máš nějaký vztah, že něco z té historie. No, musí byť. Teraz sme nahrávali sme album nový, že to by som tak premostil, a to bolo Sono. To je Unhoš, čo je za Prahou. No a tam je hrad Křivoklát, kúsok odtiaľ, tak asi 20 km, tak to sme tam ubehali všetko, to je úplne nádherné. Vieš, že cez deň nahrávaš a večer sa ideš najesť pod taký nádherný záhod. Vieš, a cítiš tam ten stredovek, jak sa dejiny hnali. No a že tak, to je taká pridaná hodnota. Vieš, že nesedíš len, že na pive. Jasně, rozumím. Jo, to je to fakt zajímavý, jako to je fakt zase zajímavý pro lidi, že něco takového jako, že jenom jsme se tady dneska bavili o nějaký boření takových těch předsudků a tak. No, to je jedna z věcí, no. Super. Kapela Čad, jak hrajete poměrně dlouho? 30 rokov máme teraz. 30? No, 30 let. To je strašné. Slušná várka. Ale mne to prípada, že mám stále 15. Lebo vtedy som mal 15, jak sme to založili. No a že to vôbec neprešla žiadna doba. Tiež furt si neverím na gitare, ani v textoch, ani v ničom. No, takže furt to mám také vzrušenie, že kokos my máme koncert. Takže když jdeš na stage, cítíš to mravenčení? No jasné, a hlavne keď si zapínam zosilňovač, mám takú mesu starú, to zapnem, až sa to rozsviete. To je... tak mám takú bázeň pred tým, vieš, lebo sa ma aj kamoš sa ma pýtal, že jakých gitaristov uznávaš, že hovorím, že nejakých, ja som nechcel byť gitarista nikdy, vieš, mám rád tú muziku a nikto nechcel hrať na gitaru, tak hrám, no a spievam, no, tak spievať som chcel, takže... Jsi zakládající člen, vlastně se kolem tebe lidi otočili, jo? Jakoby v té kapele, jako, hele, si budem, žádná kapela se tady tomu nikdy snad jako nevyhne, jo? Iba Vysací zámek, ten je v původní sestavě. Ne, no, ano. Dobře, ale jasně, když zabrozdáme tady do nějakých žádný extrémní metal, tak tam je to jako docela asi jako i běžný, jo. Stává se to prostě osobní životy a tedy lidi neumožňují třeba tomu, ale vystřídal si lidi, teď v tuhle chvíli vlastně máte stabilní sestavu, nebo máš to tak, že to, nebo třeba to má i nějaký důvod, jo, někdo má nějaký důvod, že si jako fakt bere sezónní třeba hráče. No, my sme také tvrdé jadro, že ja, bubeník Valer Tornát a moja segra, to je jeho manželka, Basia. Lenže ona je na materskej, takže nám vypomáha v štúdiu. Tento Kneží, bas-gitarista, s nami na koncerty, to je živý gitarista, živý basák, Grizzly Zlý. Takže je nás vlastne 5, ale hráme stále traja. A keď sa nasereme, hráme dvaja. Iba ja a bubeník, vieš, lebo však... Tak hrával s nami ináč na base aj Hulo. To by mohli ľudia poznať, že hral v Lumen, v Davovej psychóze, Iné kafe. A je technik gitaristu z Elánov. A keď bol chorý Hulo, tak Jožo Rár za ním prišiel do nemocnice a povedal, potrebuješ nejakých doktorov, ja ti ich vybavím. Čiže, tak, že, vieš, taká tá scéna, že underground, a si taký, akože pohybuješ sa v metale, ale poznáš niekoho z tých veľkých muzikantov a on je úplne normálny človek, vieš. To je zajímavé. V tuhle chvíli vlastně kdyby si měl aspoň nějak jako popsat trošku pro lidi, co hrajete, co je takový to, že máme nějaký jasně
nemáme to rádi, ale nějaký škatulkování tam vždycky bude, že vždycky se musí tam zařadit. Kam si řekne, nějaký jako trash metal? Vieš, my tomu hovoríme, že turbo metal. To je jak, že keď sa myš napije Coca-Coly a potom ide do prdele. Ale hrávali sme akože extrémnejšie, čo sa týka nejakého výrazu, takže grindcore, death metal a tak, ale to sa vyvinulo sa to do takéhoto žánru, ktorý není tak tvrdý, ale paradoxne agresívnejší. OK. Vieš, že není tak prekomplikovaný, ten death metal je veľmi komplikovaný, no a toto je priamočiarejšie, je to taký punk s metalom. No. Takže taková rychlost na to, ale tak lidi to baví. No jasné. Čak my tam dáváme agresiu, aby tam tak bylo. Jako, vždycky to není o té technice, jasně, určitě jako z jedné strany, ale z druhé strany je to i o té jako trošku zábavě, houpavější, takový jako víc lidi třeba i zatančit, nebo jak to jasné. Zapařej. Ale hlavne aj, akože aj na textoch to stojí, že aby sa to dalo nejako reprodukovať alebo porozprávať, čo tam je. No. Co vlastně, když už si na tohle narazil, co vaše texty? No to si dávam záležať na tom. No, my spievame po slovensky, máme jednu pesničku po česky, vidíš, to je taký, že vzdali sme hold všetkým metalovým kapelám, čo nás ovplyvnili. Thor, Root, čo tam je, Arakain, ne? Toto, Krabator, no všetky tieto staré veci, Debustrol, a vieš, že všetci ešte hrajú, to je super. No. Krabator už ne. No tak Krabator, ale Bruno hráva zase, jasne, ho stretáme. No, a to sa volá Železný Mejdan a to je po česky pesnička, to je také, že hej, bylo to horší nežli mor, když v Hradišti hral Krabator. Přiblížil sa konec sveta, vyšla deska Ultra Metal. Tak to už my sme starí kokoti, ale keď som bol malý chalan, tak to bolo všade Institút klinické smrti a Ultra Metal a toto. Jasně. Co v tuhle chvíli máte v plánu? Máš něco, co je novýho, co plánujete? Třeba už teď můžeš tuhle chvíli říct, něco prozradit lidem, co to jasné. Fanouškům tady? Máme nahratý album, v Sone sme to robili, Milan Cimfe to bude míchat, to je ten, čo robí kabát. Takže to chtěl říct. Hej. To je tiež taká legenda. A s Adamom Karlíkom sme to nahrávali, no a bude to album Veľký tresk sa volá, až taká sranda, akože aj stvorenie sveta, ale akože aj tá hudba je taký prijebaný tresk. No a 12 vecí, vyjde to na podzim, čiže na jeseň, no a také radostné, toto máme, klipy chceme nejaké spraviť a hrať. Ale to 30 rokov oslavujeme vlastně, to je zámer. Takhle, když to zmiňuješ, je to vlastně studio, kde jste nahrávali, dáváte si na tom hodně záležet, co? No, u nás to tak bubeník tlačí, aby som to aj na telefon nahral, mne to je jedno, vieš, lebo akože mám rád tú hudbu a ten odkaz, ale aby to dobre hralo, tak to sono je perfektné. Jasne. Vieš, lebo že veľké skúsenosti, no, že ne, že len kabát, ale že pražský výbier, tam nahral Lucie, má na stojí vieci, vieš, a všetko sú to také, že ty kokos. Ale hlavne dobrí ľudia a to, čo majú v iných štúdiách, iba digitálny efekt, oni to tam majú naozaj, plus ešte lepšie veci. No, tak. Rozumiem, jo, tak to odporúčam každému, akože kto aj, že jednu pesničku len a že ísť do Sona, to je Disneyland, to je pre hudobníka Disneyland. Na jednu stranu tohle, na druhou stranu dneska v podstatě digitální svět, platformy, dneska vlastně šerovací, kam dáš muziku, hodně dostupný. Co tady to je? Máte k tomu takovej ten vztah, děláme to, protože vlastně musíme, jinak bychom zaspali, nebo to ten content, vůbec sociální sítě, tady ty věci kolem toho, děláte to rádi? No, tie sociálne siete, to je otrava, to nás nejak extra nebaví, ale muzika nás baví. Vlastne aj máme celkom veľký obchod, že trička, odznaky, desky, CDčka, neviem, čo tam všetko je. A už keď to vlastne, že takých 20 rokov to naplno tak točíme a teraz prestať by bolo vlastne taký, že hriech, že prečo? No, keď už sme roztlačili ten kurva ťažký vagón, tak ho nezastavíme. Vieš, nechceme ho zastaviť, ale tak keď okoriem, alebo dostarnem, tak jasné, jebať na to. Jasně, no, tomu rozumím, ale zase na druhou stranu musím říct, že Čát je dneska už nějaký jméno. To jako bez pochyby, to našlo si to. Pamatuješ si nějaký zlom vlastně, kdy jste opravdu začali tahat jenom na tu kapelu Čát
Ty lidi? Ani ne. To je tak ťažké vlastne za tú dobu a tak veľa odohratého, že to sa ani nedá povedať. To je, že stal sa slávny po 20 rokoch tvrdej roboty zo dňa na deň. To je blbosť. Ale tu ani sláva neexistuje vlastně. Ne, to je vlastně kravina celé. Ne, spíš třeba někdo má nějaký fakt jako zlomový, já si to pamatuju, někde prostě zahraješ a najednou někdo tam za tebou přijde a tam se to stane. Jo a bavíme se pořád třeba o undergroundu. No, někdo ti řekne, hele, pojďte mi zahrát sem na tenhle větší festival, díky kterému ta kapela zase má šanci nalákat ty nový lidi, který by jindy nesehnal. A já myslím, že to boli také, keď sme na Brutal Saute hrali na tom Jozefov, čo bolo. Áno. To nám tak dobre vyšlo. No, tak máme pred sebou akože Slovensko, keby už, že máme a teraz chodíme do Čech veľa hrať. Minulý rok, inak to je taký, že to vypoveda o tých krajinách. Sme hrali 36 koncertov za rok, to je akože dosť, z toho bolo 30 v Čechách. A 6 bolo na Slovensku, vieš, a to sme akože doma. Tá scéna tam išla do prdele. No, ako si. Všetko to nejak, ale všetko aj akože, že zdravotníctvo, nechcem byť nejaký negativista, má školstvo, zdravotníctvo, justícia, všetko to upadá. No, a s tým aj tá scéna, veľa ľudí zo Slovenska odchádza do Čiech. Jasne. Plné brno je Slovákov. Že a Praha ani nehovorím. A tak je to tak jsou nějaké situace, které člověka třeba k tomu nutějí, jako a zase na druhou stranu Česko, Slovensko, jo, to funguje. Tak to je akože, ja to berem, že to je jedno, že sme... No, ale jako jo, no, jak říkáš, že to... Asi to nějak cítím podobně, jak to popisuješ. Taky spousta vlastně kamarádů známých ze Slovenska, tak vlastně já nevím, no, tak dneska jsou v Praze. No, ano. Hej. Pak když se s nima bavíš, tak je to úplně jasný a jasně, tak jako nějaký důvody k tomu jsou vždycky. Dobře, na závěr, nějaká tvoje last message lidem, co mají rádi tuhle muziku, vaši muziku, co rádi jezdí na akce, podporujou. Ja, no taký nejaký veľký odkaz, čo ja viem, že aby sa na to nevykašľali. Nevyserte sa na to, lebo má to zmysel a hlavne je to radosť. To sa nám osvedčilo s kamarátmi, lebo veľmi veľa ľudí teraz aj po tej korone má takže psychické problémy a tak. Ale nemajú žiadne záujmy, lebo oni nemajú pred sebou, že že pôjdem na 10 festivalov, budem mať kapelu, budem nahrávať toto, pôjdem na pivo s kamošmi, lebo nemajú kamošov, nemajú záujmy, nič a potom vieš, žere ťa digitálny svet a ide to do prdele, no. Takže aby nás nezožral digitálny svet, aby sme sa stretali na koncertoch, tak a díky. Díky, kapela Čáp a já přeju, ať se tady dneska hlavně dobře hraje, se tady cítíte komfortně a dobře a užijte si. No, díky, Braško. Díky, čau. Aj tebe. Čau.